Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no kuv yuav rov qab los kaw ib zaj paj huam muaj lub npe sau hais tias Nco Niam Txiaj Ntsig rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Txawm hais tias kuv hais tsis zoo los thov nej zam lub txim pub nawb. Zaj lus no yog lus paj huam. Cov me muam los nrog kuv mloog, ua zoo mloog nej thiaj nkag siab, mloog lub ntsiab nej thiaj yuav paub. Xaws paj ntaub peb zaum ua ke, es koj ne ho xav li cas? Kuv xav mas thaum koj tseem me, niam ev koj saum niam nraub qaum, chaw koj zaum yog niam hauv caug. Koj puas tau pauj niam txiaj ntsig? Thov koj tig los hlub koj niam, muaj koj niam thiaj li muaj koj. Thaum muaj koj nyob hauv niam plab, niam sab sab los yuav tau pus, muab koj pus rau ub rau no. Koj puas nco lawm os cov muam? Txawm niam ruam los yog niam yug, muab luag niam los hu tsis tau, luag tsis paub luag yeej tsis lees koj, luag muaj noj luag yeej tsis hu, vim tus tu yeej tsis yog lawv. Koj yeej xav luag roj luag nrhav, luag tsuas xav noj koj dag zog. Rov hais txog thaum koj tseem me, luaj lub qe niam tev koj noj. Thaum muaj koj nyob hauv niam plab, ib pluag qab niam tsis tau noj, niam pus koj tau cuaj lub hlis, niam mam li yug koj tawm los. Niam mob los niam ua tiag nyiaj, yug koj thiaj yog niam me ntxhais. Txiv mam hlais koj txoj hlab ntawm, muab khaub ncaws qhwv koj kom ceev ceev, tsam koj ntxeev ho poob qab txag, tsam koj mag nraum liab ho tom. Txiv thiaj zov tau peb tag kis, txiv mam li muab qaib muab qe, muab koj npe hu ua nkauj ntxawm. Niam mam cawm thaum koj mos ab, muab caj npab los rau koj ncoo. Niam tu zoo saib plhws qas ntshis, nyob nruab hlis. Niam hnov plab tshaib ib tug qaib, niam tsis tau noj. Niam lam noj qe ho ua kua, noj mov qhuav ua hnub ua hmo. Ntuj tag hmo tseem sawv los raj koj, xyov koj mob los yog koj quaj. Niam nrhiav tshuaj txhua txhia qhov chaw, coj los cawm kuv ntxhais kom zoo. Yog tsis zoo, ntoj neeb nthuav yaig, nchuav qe saib seb tis li cas. Hlub koj tshaj yog niam thiab txiv, niam thiaj siv niam lub sij hawm ua noog cawm koj thiaj loj hlob. Yuav tsum nco niam tej txiaj ntsig thiaj tsis lig rau koj mog, vim koj yog niam ib tug ntxhais. Yuav tau rhais hla lub rooj tag, mus ua nyab mus nrog luag nyob. Yuav tsum coj lub siab kom dav, luag thiaj xav hlub koj nawb. Hlub niam pog thiab hlub txiv yawg, hlub txiv yawg nrog rau cov yau, koj thiaj tau lub neej nrog luag, lub kua muag thiaj li tsis poob. Koj nco ntsoov koj niam cov lus, koj coj mus siv rau koj lub neej, kom lub neej tsheej cuab ntseg yim, thiaj li dim txoj kev tsaus ntuj mog.